Nos a firma un tempo pasa un areglo, un MOU, unda cu a bin cooperacion entre e ministerionan di nos cu ta e ouderenzaken, pero tambe entre sector primario y tambe Santa Rosa y Directie Ouderenzaken, pa asina nos por stimula intercambionan como tal, por stimula tambe participacion di adulto mayor den comunidad, e traspaso tambe di tur e experiencianan cu tin di adulto mayor pa cu nos futuro generacion y den un lugar asina bunita manera cu nos ta awe, meimei di tur e animalnan cu ta aki na Santa Rosa, un espacio hopi bunita di naturalesa. Mi ta kere cu e conexion entre naturalesa, locual ta di tera, cu nos mester protege, salvaguardia y transmiti tambe e amor pa tera, no solamente pa medio di nos grandinan, pero tambe pa nos futuro generacion. Mi ta kere cu door di eventonan asina como tal, nos por logra esaki. Di nos ministerio siguramente tur cooperacion pa cu esaki. Nos ta kere cu pueblo merece cu nos ta pone atencion na nos adultonan mayor. Nos tambe como ministerio ta enfoca hopi ariba participacion di adulto mayor den comunidad y compartimento di nos adulto mayor cu pueblo y tambe e convivencia cu nos mester tin den comunidad, e amor pa otro, e intercambio cu nos mester tin den comunidad cu otro. Y ta kere den un actividad asina e cu Santa Rosa ta hopi conoci p'e, caminda cu tin mercado, tur hende por cana rond, nan por cumpra productonan local, nan por comparti cu otro y asina tambe den un situacion ameno, hasta musica, baile m'a comprende. Dus tin hopi actividad, dus tin un programa hopi bunita y caminda cu pueblo por bin goza tambe cu nos adultonan mayor den e fiesta akinan. Nos a bisa nos ta bay colabora hunto pa engrandece e sector primario y tambe yuda nos adultonan mayor pa ta participe den esaki y asina crea un win-win den e dos ministerionan. Y ta kere ta bunito cu awe nos por anuncia cu e fiesta di Cunucu ta bay tuma lugar 28 di juni y e ta bay ta un mainta agradabel, ameno, caminda cu ta bay tin hopi bendimento di cuminda local tambe, caminda cu lo ta bay tin premio tambe pa e chefnan cu ta cushina e cuminda local, cu e requisito cu e cuminda mester ta cuminda local, cu ingredientenan local. Asina nos ta stimula tambe e produccion di nos, ja, produccion na Aruba, produccion local, y nos ta duna respet y aprecio pa nos cumindanan tradicional y esaki den un, ja, den un setting ameno hunto cu nos grandinan cu baile. Y tambe nos ta bay reconoce cinco di e adultonan mayor cu ta activo den sector primario. Ya tur siman tin un mercado aki na Santa Rosa, caminda nos productornan local ta bende nan productonan y comunidad ta reaccionando den forma positivo biniendo e mercado. Y esaki ta otro colaboracion ya aki hunto cu e Ministerio di Adultonan Mayor pa nos por incorpora tambe e grupo di nos adultonan mayor den un area asina, ja, importante pa maneho di Aruba. Esaki ta di dos biaha cu nos a organisa un evento similar. Nos a haci aña pasa na october, ta un exito rotundo. Y e biaha aki nos a haci den e luna di juni, pasobra nos ke enfoca mas tambe riba un evento cultural hopi grandi pa Aruba, cu ta Dera Gai. Y pesey mes den evento aki nos tin enfoke riba esey y tambe nos lo tin musica, baile, tambe enfoca riba Dera Gai. Y pesey mi ta invita publico en general pa bin disfruta no solamente, berdad, di cuminda, tambe cos dushi, tambe obra di man cu adulto mayor ta traha y ta bay bende ora durante e evento aki, pero tambe bin disfruta di e musica y e cultura di Aruba. Anto pesey mes mi ta invita un y tur pa tambe bin sostene e gruponan di adulto mayor cu ta bay bende nan productonan, pasobra nan ta tambe di manera aki colecta fondonan pa sigui haci actividadnan pa nan mes, pa nan mes un grupo, pa atrobe pa enfoca riba e participacion di nos adulto mayor pa engrandece, berdad, tambe nan gruponan, pasobra, ja, cu tin sosten financiero tambe nan por sigui haci actividadnan tambe placentero pa nan mes. Y pesey mes nos ta contento cu nos por haya e cooperacion di Santa Rosa pa nos haci e evento aki. Si e cas di hende grandi ta interesa pa bin cu nan, ban bisa, cu nan miembronan, of si tin cualkier social club, por ehempel Funari, cu ta desea di trece nan clientenan, boso ta welcome. Nos tambe tin tent nan special y si por laga nos sa cu anticipacion, nos por hasta pone un area special pa esnan cu ta bin cu e grandi nan den rolstoel. Tambe lo cual cu ta bunita di ban bisa di pa e evento ta cu nos kier mustra tambe kico ta lo cual cu nos cuminda nan di cuminda nan tradicional ta representa. Dus si boso tin bishita nan di afo, si boso trece nan pa esunnan cu ta bisa mi tambe kier participa. Mi kier bin bende cuminda, boso ta welcome. Exigencia si ta cu nos ta pidi tur hende mester tin un carchi berde, pero por tuma contacto cu señora Carola German na Santa Rosa y e ta registra boso, e ta duna boso mas informacion di kico ta exigencia pa participa. E participacion ta gratis, e ta mas bien un manera of un momento pa trece nos comunidad hunto, especialmente nos grandinan, y pa duna nan e balor cu nan ta merece.